الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Belakang. Ini dipakai, woi. Iya. Awas. Ini lagi orang mau drama, awas. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul azim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhal udkhul. Syukran ya akhi. Ahlan wa sahlan. Ahlan bik. Sabah al-khair. Sabah an-nur. Kaifa haluk? Bi khairi alhamdulillah wa anta kaifa haluk? Bi khair walhamdulillah aidan. Ya salam. Anta mahirud jiddan. Wa sauduka jamilatu jiddan ya akhi. Syukran ya Syekh. Ana an aqra'ul Qur'an. Ya akhi, aina tadrus anta fidal Qur'an? Ana adrusu fit tahfizal Qur'an fi al-jami'iyatul Qur'an Qaryatul Laibutar. Tayyib. Assalamualaikum ya ukti, kaifa haluk? Bi khair walhamdulillah. Syukran ya ukti. Naam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana jamila jiddan. Hal anti jamila jiddan? Taban, ana jamila jiddan. Laita kadhalik? Wah. Uskut, limadha anta tatahaddaq? Ana la atahaddaq walakin ana abki. Limadha anti abki? Ana la abki walakin ana atahaddaq. Law qala li anti majnun hal anti ta'rifu ma'naha? Na'am, ana a'risu ya sadiqati. Ya ukhti, anti al-insanul mutakabbir. Afwan ya ummi. Ya sadiqi, aina ummuka? Ummi fil ghurfatil akli. Limadha? Ana jawan jiddan. Law kadhalika hayya nadhhabu ila al-ghurfatil akli. Hayya. Ummi. Naam, ana huna. Hadha sadiqi wa hadhihi sadiqati. Ismali ya ummi, tafadhal ya antuti ghadaiyan. Ana jawan jiddan ummi. Al-ghada'u 'ala al-ma'idah. Hunaka mawjudun. Al-ghada'u kathiran jiddan. Ma hada ladhidun jiddan. Hada samakun wa lahmun wa dajjajun wa aruzun wa fakihatun. Hada kasiran jiddan. Syukran jazilan ya ummi. Hayya na'kul ma'an. Hada lazizun jiddan. Ummi, nahnu masrurun jiddan. Allahu akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Hayya nadhhabu ila al-masjid linusalli zuhri. Hayya, hayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.